Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 12, mơ̆ng glông 28b truh pơ 34. Lơm anŭn, hmâo sa čô nai rai tơña Yêsu Khua: Hơgĕt tơlơi phŭn amăng abih tơlơi pơtăn? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ pô anŭn: Tơlơi phŭn jing: Hmư̆ bĕ, ơ Israel, Khua Adai, Khua Yang Adai ƀing ta, sa čô Ñu yơh Khua Adai. Hăng ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, abih hơtai boh ih, abih bơngăt jua ih, abih tơngia ih, hăng abih pran ih. Anai tơlơi tal dua: Ih amra khăp kơ gŏp ih kar ih pô. Ƀu hmâo tơlơi pơtăn pơkŏn prŏng hloh kơ dŭm tơlơi anŭn. Pô nai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Djơ̆ biă mă, ơ Nai, ih laĭ sĭt biă. Sa čô jan Ñu đôč, ƀu hmâo pô pơkŏn dơ̆ng tah. Khăp kơ Khua Adai abih hơtai boh, abih tơngia, abih pran jua, hăng khăp kơ gŏp kar ta pô, sĭt rơgao hloh kơ djŏp mơta mơnong čuh hăng hơduah. Lăng pô anŭn laĭ glaĭ thâo biă, Yêsu Khua laĭ: Ih ƀu ataih ôh mơ̆ng dêh čar pơtao adai. Laih anŭn ƀu hmâo hlơi khĭn tơña Ñu dơ̆ng tah. Anŭn hiăp Khua Yang, Khua Adai biă. Ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 31 thŭn 2018 anai. Hăng tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta, jing Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta. Sĭt yơh, amăng hră Kôl Kă đưm hmâo laĭ laih, ñu lŏk laĭ amăng hră Kôl Kă đưm: Ơ Israel, hmư̆ bĕ, Khua Adai, Khua Yang Adai ƀing ta, sa čô Ñu yơh Khua Adai. Hăng ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, abih hơtai boh ih, abih bơngăt jua ih, abih mơ̆ng tơngia ih, hăng abih pran ih. Anŭn yơh tơlơi kah hăng phŭn. Hăng tơlơi tŏ tui, jing anŭn ih amra khăp kơ gŏp ih kar ih pô. Anŭn yơh tơlơi pơtô mơ̆ng đưm ƀă. Dua mơta tơlơi anai jing kar Yêsu Khua laĭ anŭn, anŭn yơh tơlơi yôm prŏng hloh. Ƀu hmâo tơlơi pơtăn pơkŏn prŏng hloh kơ dua mơta tơlơi anŭn. Hăng tơlơi anai yơh, jing tơlơi kah hăng phrâo mơ̆ng Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta. Kơyua dah đưm dih, mơ̆ng đưm dih, hmâo pơtô laih, samơ̆ ƀu hmâo laĭ ôh khăp kơ Khua Adai, laih dơ̆ng khăp kơ mơnuih. Samơ̆ khăp kơ mơnuih anŭn, gơ̆ anŭn pơala biă. Kăn kơ Yêsu Khua anŭn laĭ anai: Khăp kơ Khua Adai hăng khăp kơ mơnuih jing yôm prŏng dŭm kơnar. Či laĭ sĭt yơh ta khăp kơ Khua Yang Adai. Ƀiădah ta, tơdah ta aka ƀu khăp ôh kơ mơnuih, jing aka ƀu djơ̆ tui tơlơi Yêsu Khua ôh. Laih dơ̆ng ta khăp kơ mơnuih, ƀiădah ta ƀu khăp ôh kơ Khua Yang Adai, kŏn djơ̆ lĕ tui tơlơi Yêsu Khua pơtô. Dua mơta tơlơi anai nao hrŏm, anŭn kah djơ̆ tui tơlơi Yêsu Khua pơtô. Yua anŭn yơh, ta rơkâo nanao mơ̆n, kiăng kơ thâo khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai, abih pran jua ta. Ta rơkâo kiăng kơ thâo khăp kơ gŏp ta kar hăng ta pô. Khăp kơ Khua Yang Adai kah mơ̆ thâo khăp kơ gŏp ta. Hăng khăp kơ gŏp ta, brơi kơ ta dưi khăp kơ Khua Yang Adai. Tơlơi anai anŭn Yêsu Khua pơtô. Anŭn yơh tơlơi anŭn kơyua dah Ñu pô khăp kơ ta hlâo. Kah hăng ơi Yôhan hmâo čih laih. Kah hăng Yêsu Khua pô ăt laĭ tui anŭn mơ̆n. Yêsu Khua khăp kơ ta hlâo. Hăng Ñu khăp kơ ta anŭn, jing anŭn abih anŭn hơdôm tai boh Ñu, abih bơngăt jua Ñu, abih amăng tơngia Ñu, hăng abih pran Ñu. Yêsu Khua khăp laih tui anŭn biă. Tơ lui Ñu pô djai yua kơ ƀing ta. Amăng hră Hiăp Adai hmâo laĭ laih mơ̆n anŭn, ta anŭn tui Khua Yang, ta đaŏ, samơ̆ ta aka ƀu hmâo kah hăng anŭn tuh drah ôh yua kơ tơlơi đaŏ. Anŭn. Yua anŭn yơh, tơlơi tal sa jing ta bơni kơ Yêsu Khua. Ñu khăp laih kơ ta abih pran jua Ñu. Hăng ta rơkâo kiăng kơ thâo khăp kơ Yêsu Khua abih pran jua ta mơ̆n. Sĭt yơh abih pran jua ta anŭn aka ƀu hmâo ôh pran jua Yêsu Khua khăp kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, ta anŭn mah ta khăp abih pran jua ta, aka ƀu hmâo kah hăng anŭn tui hăng Yêsu Khua khăp laih kơ ƀing ta. Laih dơ̆ng anŭn yua kơ Yêsu Khua lăng yôm kơ mơnuih ta, rĭm čô mơnuih ta. Yua anŭn yơh, lơ̆m ta khăp kơ Yêsu Khua, ta rơkâo mơ̆n kiăng kơ lăng yôm kơ gŏp ta abih bang. Mah ñu hlơi, ta ăt khăp tui anŭn mơ̆n. Kơyua dah rĭm kơ mơnuih ta jing nua drah Yêsu Khua. Yôm biă mă. Ñu lăng yôm kơ djŏp mơnuih. Laih dơ̆ng Ñu khăp kơ ƀing ƀun rin hin tap, ƀing đet net, ta ƀuh laih. Ƀing pô soh sat Ñu khăp mơ̆n. Anŭn yơh ta ƀuh amăng tơlơi anŭn, amăng hră Hiăp Adai. Anŭn yơh ta yua anŭn yơh mah gŏp ta ñu hiư̆m pă. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hlâo thâo lăng yôm kơ ñu. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua khăp kơ ƀing ta. Hăng bơni kơ abih bang ƀing ta mơ̆n. Anŭn.